Dans les années 60, colonies et métropoles se photographièrent en chaîne de faïence. Les clichés d'une Afrique libre suscitèrent des incidences. Léopoldville glissa des mains de la Belgique à l'indépendance. Furent victorieux les uns, les autres meurtris au-dedans. Les Belges enflés de ire contre les Congolais leur garderont une dent. La dépouille du premier ministre congolais. La République démocratique revendique les reliques de ces martyrs pour perpétuer leurs souvenirs. À 62 ans révolus, elle s'est résolue à ne plus sucer le lait. Oui, retrouver le bras même d'un naufragé, les parents éplorés peuvent en être soulagés. Désormais, les embûches qui jonchent notre passerelle vont choir. Le continent va travaillant sa mâchoire de fer portant une dent solide qui se trouve au Congo. Réveille-toi, vient le chanter Sol Nzongo. La Belgique a-t-elle cherché à nous couvrir de ridicule en nous restituant une dent? Un poil retrouvé, ne vaut-il pas mieux que rien cependant? La moquerie est souvent indigence d'esprit. Patrice, nous lui attachons du prix. Il n'y a qu'une âme brisée qui peut marcher sur les brisés des assassins de Lumumba. Peut-on vraiment rire d'un soldat de la liberté mort, arme à la main au combat? Sortant de son gênant mutisme, dans un discours émouvant sans une dose de cynisme, autour du cercle des traits intimes de l'illustre mort, la Belgique, bourrelée d'ourmort, fit passer sa douleur pour agréable dans nos cœurs nord. Dans nos cœurs en or, nous acceptâmes les sincères excuses. Les sincères excuses mirent un terme au grabuge. Et c'est dans un temple paisible que le Saint-Esprit trouve un refuge. By Night, jeunesse responsable.